Kenny. Yo. Umukobwa urya inzara. Red flag, green flag. Urya inzara. Ntacyo bitwaye. I mean, it's okay. I don't mind. It's a red flag or green flag? I can't say it's a green flag, ariko it's not even a red flag like that. Ariko bihengamiye cyane. Biraho hagati. Okay, green flag, yeah, because hari abakobwa beza barya inzara. Umukobwa ukunda kwambara mini byatari. Biterwa n'ahantu yambaye. Oya buri gihe akenshi rwose. Every time. Abantu bose bamuzi bayiyambariye. Red flag. Umukobwa ukunda gusarira abajama bawe byatari. Red flag. Umukobwa ugira inshuti z'abahungu benshi cyane. Red. Green flag. Umukobwa ukunda gusohoka cyane. Umujama. Umukobwa ukunda gusohoka cyane. Red flag. Umukobwa ukunda gushaka ko buri gihe niba mumenyanye cyangwa niba mukundana agomba kumenyana n'iwanyu cyangwa siblings. Umukobwa ushaka kumupostinga abana. Red flag. Why? Kubera iki ushaka kumupostinga? Umukobwa ukunda makeup byatari. Ukunda makeup? Kwisiga makeup buri gihe ntiyava mu rugo adashyizeho utu makeup. Abafite insecurities. Red flag. Umukobwa ukunda gusarira abasitari byatari. Not you. Akunda kubona abandi uri kunyuma niba abonye nka Bruce aciye hariya King aciye hariya umva agahita ava mu bye kahise. Simbizi keretse mfite nka insecurity yabyo ariko I don't know nabirenze. Pick one man. Kuki ushaka kumpikinga? Ni byiza gukunda abantu man. It's a green flag. It's okay. Umukobwa rero ukunda gupostinga ikintu cyose kiri related na relationship yanyu niba mwasohotse arapostinga. Red flag. Asante.